Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Nos ta ekstendé siguiente ora di programa pa nos atendé un tema. E ta un tema ku práktikamente ta envolví tur di nos ser humano. Nos tur den un momento determiná di nos eksistensia nos tin ku bai atendé ku algu asina importante manera nos djentenan. I nos tin di bisa ku e hopi ta e famianan ku ta pone énfasis ariba e higiene korekto di bo djentenan i esei ta loke lo ta e esei ta loke ta bai karga bo na final di bo bida. Loke bo a kuida na inisio di bo bida ta bai sigur yega na final di bo bida unda ku bo djentenan ta bai ta ku bo kisas asta te dia ku bo bandoná e bida aki. Nos tin di bisa sinembargo ku e den e proseso di tempu, den e kaso aki teknologia i den e kaso aki konosimiento humano, a bin ta mitigá e kaso ku e djentenan postiso, prótesis, manera nos por yama nan, ku ku ta duna bo un solushon na un problema ku awor ki nos mester ta kontento, pasobra awor aki praktikamente tur kuminda ta suave. Si nos bai shen, dos shen aña atras, kuminda tabata un kos ku bo djentenan mester tei pa por hasi e trabou ku bo kurpa mester pa alimentá su mes. Awe nos ta aserka un persona ku e ta un profeshon úniko, pasobra nos no ta papiando di dentista, nos ta papia ku un persona ku ta atendé e aspekto di prótesis, e aspekto di e djentenan postiso òf djente falso, manera ku no mahos, pero esei ta e manera ku hopi di nos ta konosé. P'esei pa mi ku gran plaser Mi ta introdusí Igor Cruz ku ta un denturist i nos ta bai ta puntrando tambe ariba e profeshon ei. Igor, danki pa aseptá e invitashon i en bèrdat mi tabata kier tòg mi sa ku mi ta mi ta gara bo off guard ku e pregunta aki, pero pasa nos un tiki ariba loke ta e historia di prótesis, kon el a evolushoná ku el a yega Awe na algo asina técnico cu bo ta bay ta splicando nos esey. Sí, bon dia, danki, danki Rafa, danki pa invita mi den bo programa. Prótesis dental, esey ta ora nos ta, e pashènt no tin djente mas òf falta djente den boka, anto e ora ei komo técnico dental e temponan aya ta traha djente pero di materialnan rústico. Manera, si mi no ta hera hasta George Washington tawata tin un plancha, este no tawata tin djente mas den su boca, pero traha di palo. Anto mas arkeologonan a koba, anto nan, si mi no ta hera di Incanan, nan haña nan di rubber traha tambe, rubber. Dus di di tempu di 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 Injan. Tur e nan a bin ta ku diferente material, manera E ta un nesesidat. Sí, sí, pasobra bo ke kome i antes un tabata tin wea di steam. Sí, klaro. Dus e ora ei bo tin ku ranka bo kuminda. Anto, ya, manera bo bisa tin e evolushon a bai asina di rubber pa palu te ku mi no ta, mi no por bisa sigur pero bo bisa shen aña. Ku a bin ku un material di yama akríliko, plastic. Esei ta duru. Trobe, tempu ta bai, teknologia a bai, te ku awor aki nos ta trahando un nos planchanan moderno ku un material ku ta wòrdu primí, komo mi por bisa, ku high temperature i high Pressure tambe cu ta full un otro full un otro material cu ta excelente awor. Sí. Entonces nos ta mirando un proceso interesante, Igor, como ta pone cu tabata tin protesis di palo, mahina bo un protesis di palo cuanto maintenance e mester tin, a bay pa rubber y a keda bay y sigur ciencia no a keda atras y segun e conversacion cu mi tabata tin cu bo, Tin materialnan ku apesar ku nan ta fini den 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 struktura, sinembargo nan ta poseé un forsa inkreibel. Ariba ki nivel nos ta papiando e forsa aki a wordo desaroya? Ta algo molecular of? Corecto. E ta un e materialnan cu ta wordo usa moderno anto ta nan ta yaman thermoplastic. Thermal men temperatura halto pa nan cu nos por trahe y e plastic, thermoplastic ke men e ta materialnan cu e moleculenan ta flexible. E ta flexible. Dus p'esey nos por bay fini, anto nan no por kibra. Mi nan no ta duro, stijf, pero e moleculenan ta elastico. Anto p'esey nos por traha e planchanan y e bridgenan awor aki fini, cu ta mas confortabel den boca. Pasobra esun di plasticnan cu ainda ta wordo duna, a bisa mas cu 100 aña bieu. Tin mesun material. Pero atrobe tempo evoluciona, cu nos ta trahando esunnan fini. Menos material bo tin den boca, Mihor, no? Mihor, mas confortabel. Claro. Si bo pasa un tiki riba historia di prótesis na Aruba, kiko bo por conta nos di esey, Igor? Con esey a cana? Bo sa, ami a bin di un famia di tecnico dental. Mi papa a cuminsa hunto cu mi mama for aña 62. Dus ami cu mi ruman nos a crece den djente, tandtechniek. Anto, manera bo pregunta, bisa, tecnologia evoluciona cu anos ta e leading den innovacion na Aruba. Pero, ya, cu tempo hende ta acostuma cu esun cu ta flexible. Con a yega na informacion? Bo ta atende seminarionan internacional. Mi ta sigur cu tin henter un mundo di informacion di loke ta e profesion aki. Mi ta kere bo ta sigui esaki di cerca. Si, tur aña nos ta make sure pa nos bay seminarionan y wak kiko tin nobo. Pasobra den parti dentisteria, el a yega un tempo di evolucion cu el a para. El a para. Pero awor aki, bayendo dilanti. Nos, manera, actualmente nos ta trahando djente di porcelana via computer. Ke men, ta algo atrobe, nos ta bin cu nos ta e leading den innovacion aki na Aruba. Ke men digitalisacion a haci su entrada tambe den parti tecnico aki cu bo ta explica. Si. Den caso medicion, fabricacion, tur di nada. Interesante, Igor. Pero toch, en berdad, manera tur cos, tawata tin un tempo cu cos tawata awor asina, business as usual, sin tawata tin ningun cambio. Hibami na e tempo ey. Hibami na e tempo ey y bisami kiko tawata e leading edge y con e hendenan tawata cope, con nan tawata atende cu e productonan e awe. Mi ta sigur cu bo tuma un persona, awe, hoy por hoy, cu ta usa un prótesis di tecnologia di punta, loke abo ta haci awor aki, y bo dun'e un prótesis bieu di aña 50. Duna un comparacion di esey. E comparacion ta si bo Nos tin punto George Washington e Si, e comparacion ta esaki. Durmiendo ariba un mat, bo no cu ta cu nan ta pone riba flor, y durmiendo riba un colchon cu un matras dobel. Esey ta un manera bon pa compara. Si, esey ta e diferencia. So, antes tanta grandi, manera nan ta bisa na papiamento, e buscunu. Grandi, echt, pero ya un tin otro. Exacto. Y e mester bin grandi pa por tin duna resistencia. Correcto. Exacto. Y awor aki ta fini, mas confortabel, liviano, anti-alergico, tur asina. Ke men hende tawata deal cu alergia tambe cu e productonan anterior. Si, sigur cu si. Pero ki otro choice? Ke men pasa cu portret so bo ta bisti. Claro. Claro. No, pero ban bisa pa come. E, ami ta wak casonan ainda cu bin di pashent cu bin serca nos cu bo sa na bay X lugar pa haci y bo ta wak e alergia. Ta habri na boca full. Wow. Tremendo. Porque material moderno no tin. Si. Pero, ok, nos sa, sin embargo, na inicio di e programa, m'a introduci bo como un denturist. Yes. Sin embargo, E área di prótesis semper a wòrdu manehá den man di e dentistanan. Esaki sigur ku tur rèspèt pa tur e tremendo dentistanan ku nos tin aki na Aruba, pero práktikamente nan ta esunnan ku a manehá un produkto ku eigenlijk nan tabata un intermediario, si nos por yama asina. Nan ta un intermediario, si. E dentistanan tabata tuma e midí, anto mand'é laboratorio, anto segun e kartanan, e preskripshonnan ta bai bai bin bai bin te ora e pashènt por haña su prótesis. Sí. Si nos bai tempu di bo tata, por ehèmpel, kon esei tabata funshoná? Pasobra pasobra nos sa ku tin hopi dentista tambe ta manda nan trabounan afó. Korekto. Promé, e bai bin, anto e resetanan preskribí, de bes en kuando E ta sali disadvantage pa e pashent pasobra un ta tur kos bo por relatá, ma mi sa bo kier un djente mas natural. Bo sa kon bo ta skibié, kon, pero bo a bisa awor ki. Ta bon pa ta bon pa duna un deskripshon di loke bo a kaba di bisa. Abo ta papiando ku e dentista tin e pashent, e ta bai den e kaso aki atendé e pashent ku su nesesidat. Anto despues e tin ku skibi abo kiko e pashent ke na su manera, si a falta un B ku un A, ku a kambia. Sí. I nan de bes en kuando trabou no ta tranka antes. Sí, sí. Dus e ora e bo a bisa manera awor aki ku e klientenan por bin bo ta bo tin un Un relashon íntimo ke e pashènt ku tende e kier e djentenan asina. A nos ta direktamente ku mi por traha papia ku mi koleganan mi sa tende e kier e schots en scheef, e kier e stret, e kier e di banda, e kolor. Tur esei nos tin e e relashon ku e pashènt estrecho. Téknikamente, téknikamente, Igor, kua ta e parti mas difísil di e profeshon aki? E parti mas difísil ta tuma mente midí. Si bo no tuma un bon midí, e trabou no ta bai bon. Esei ta e begin, e komienso di un bon prótesis, e midí. Pero den liña general bo ta prepará un pasta na unda bo ta krea un impreshon di kada kak. E ta duna un kopia fiel tòg. Kiko por bai fout den nan? Tin hopi kos ku por bai fout. Ta e trained, e awo e trained, trained ai por wak unda ba falta o no. Unda unda simplemente ku e pasta pone den boka. Tin hopi otro aspekto ku bo tin ku tuma ful rònt, spesialmente E pashèntnan ku no tin djente, pasobra bo tin ku usa tur e parti di e tandvlees pa e por wanta bon stabil na su lugá. Dus e parti hopi importante ta e tumamentu di midí. I hopi biaha esei bai robes. Esei esei a konosé kambio tambe ora ku nos papia por ora bo a splika por ehèmpel ku tabata tin un tempu largo ku e produkto no a evolushoná. E material pa tuma midí a kambia tambe? Sigur ku si. Ántes e material di tuma midí ta manera un gips ku nan tabata trah'é hink'é den pashènt su boka aki mei ora. E ta bira kayente den boka aki binti, trinta minüt e ta kla pa saka. E ora e tin ku keda mei ora ke kos den su boka? Si. Wow. Awor aki den ménos ku dos minüt bo tin un impreshon kla. Anto e impreshon ta stabil pa sigur sinku dia. Esun na e di ántes, manera ku bo sak'é bo tin ku bai traha kuné ku gips ku tur eseinan. E por kambia. E por kambia, si. Eksakto. Si. I el a kambia ful. Hopi mas vriendelijk pa e pashènt. Un kombersashon ku mi tabata tin ku bo, Igor, ku a impreshoná mi, e splikashon ku bo a duna mi di, di por ehèmpel, e implantenan di djente. En bèrdat, nos ta mira ku hopi hende ta mira e implantenan di djente komo e salida pa keda ku algu lo mas natural di loke bo no, di loke bo a pèrdè. Kon esei ta hinká den otro? Implantesnan awor aki ta hopi popular. Splik'é kon implante ta pa Sí, pa nan komprendé. Implante ta nan, kort gezegd, nan ta habri bo karni djente, manda schroef den bo kakumbein, den bo weso, lag'é sera, despues nan ta pone e pijlersnan ta bin abou, anto e riba nan ta bisti un korona, esei ta permanent. Bo tin ku saka pone, esei ta implantes. Dus, pero e tambe ta bin ku su risiko. Ku hendenan mester sa. E ultimo report ku mi a wak, 30% di e pashèntnan nan mesun kurpa tambe ta rechas'é. Posei, no? Si. I te ainda no tin niun tèst pa bisa bo ta bo kurpa ta kompatibel òf no. Tin materialnan nobo si, puro zirkonia ku nan ta hinka ku ta mas ku nan ta bisa nan ta integrá mas ku e weso. Korekto. Pero si e kasonan sa pasa. Bo ta papiando di un 30%, tin un chèns di un 30% di tur e kasonan ku ta wòrdu hasi ku implante ku por rechasá. Si, korekto. Si. Korekto. E ta un number halto. Klaro. I hendenan tin ku ègt hasi nan huiswerk promé. Implante, tur hende hende ta bisa implante, implante, nan ta bai afó pa hasié i nan ta frakasá. Si. I ora bo ta mas leu for e kas. Tin implantenan ku ta wòrdu hasi kinan na Aruba tambe? Si, tin implantenan ta wòrdu hasi na Aruba. Ke men si un hende ke a keda tòg, si un hende ke keda tòg ku implante e mihó kos ta pa e buska e ekspertonan lokal i hasi kinan. Si, pasobra. No bai afó. No, no bai afó. Pasobra afó promé si algu bai ròn bo tin ku bai bèk afó. Korekto. Pasobra mi ta komprondé e dentistanan pasobra nan no sa kiko nan a hinka den bo boka. Eksakto. Dus p'esei mi e ta e ta rekomendabel hasi si bo kier implantes hasi bo huiswerk hasi akinan lokal. Pasobra bo garantia ta lokal awor. Eksakto. Si, esei ta un bon konseho. Televidente esaki ta bo programa El Caso i en bèrdat nos ta kompartiendo un tema sumamente interesante ku hopi di nos den un momento tin un prótesis den su boka. I realmente e tema di e e propósito di e programa ta pa eduká nos un tiki i nos ta aki serka e dentist Igor Cruz ku ta spesialisá den prótesis. I motibu di esaki ta pa eduká nos mes kiko teknologia i kiko e mundu ei tin pa ofresé nos awe. Nos ta sigui trata e tema aki, interesante tema aki, ora nos ta bèk. No bai leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Bo outo ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servicio total. Nos ta bo consehero, nos ta resolve bo problema y si mester busca den pura, nos ta express mail for di cualkier destino. Nos ta den tempo di awacero y algo cu por pasa riba careteranan ta algo cu yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira perde contact cu e caminda. Con pa bo evita esaki pasa? Ta no core hopi duro, maximo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente y zorg pa bo tairanan ta den bon condicion cu suficiente tire tread. Awor cu mi ta bay mustra bo con bo por check e tire tread bo mes na cas. Sigui cu mi! Un manera pa bo check si bo tire ta mucho gasta ta cu un 5 cent. Bo ta hinkele den e tire tread y si e no ta yega e escudo di Aruba, esey ke men cu e tire tread ta menos cu 5 millimeter y e ta mucho gasta pa asina evita hydroplaning riba caminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center y cumpra bo tire nobo. Nos ta sigui pues cu e tema interesante cu nos ta tratando pa loke ta protesis dental. Nos ta akinan cerca Igor Cruz, Technodent, unda cu un laboratorio cu tin varios decada cu a wordo cuminsa door di Alfonso Cruz cu su esposa. Cu mi a conoce personalmente hopi aña pasa. Y awe nos ta wak pues famia di yunan di Alfonso ta dilanti di e negoshi importante aki y nan a cana den e tecnologia na un manera impresionante. Den mi man, den mi man tin e un protesis. Esaki ta un protesis cu nos ta bay pidi Gustavo. Gustavo, dame un close up riba dje. Anto, manera bos por observa e protesis aki, esaki ta acrylic cu kisas por tin mas di 50 aña den produccion, si no ta mas. Awor, acrylic, en berdad, ta loke generacionnan na Aruba ta bin ta usando. Y acrylic aki ta loke AZV ta cubri como gasto di seguro pa cada pashent. Laga mi cuminsa bisa cu nos tin cu ta agradecido na AZV, cu nos tin un AZV, cu tin un fondo pa yuda bo, cu no tin manera pa cumpre pa bo haya un protesis di acrílico. Esey nos tin cu aplaudi. Di otro banda, e AZV ta mara solamente na acrílico. Pues AZV, cuidando fondonan, nos ta bibando den un situacion cu berdad kier baha 60 miyon, apenas por a baha 40. Esaki por ta un di e maneranan cu por yuda. Sin embargo, nos tin di bisa cu pakico no duna oportunidad na un pashent di paga e diferencia y tin un protesis di miho tecnologia, cu ta bay ta hopi mas comodo. Pero mi ta comprende cu AZV, cada cambio cu bo tin cu haci na AZV, ta asunto di parlamento. Anto, si den e ley bo por propone cu bo ta duna, bo ta cubri, den e caso aki, un protesis di acrílico o su balor economico equivalente, anto ora bo ta duna dos opcion. Bo ta bisa e cliente bon, esaki ta loke mi ta paga, paso esaki ta e balor, of mi ta duna bo e balor y abo ta paga e resto. Pero mester bay parlamento pa haci e cambio aki. E ta, e ta, e ta, e ta un situacion en berdad contradictorio si nos ke biba den un mundo moderno y cu nos por goza di e tecnologia y ciencia tras di esaki. Mi ta bay pidi Igor pa pasa nos riba e diferente protesisnan aki, protesisnan aki. Pakico? Na primer lugar nos ta bay haya informacion for di un experto y nos tin di bisa cu ta Igor ta e unico denturist cu tin na Aruba, cu no tabata existi antes y cu kisas e profesion mes tin poco tempo cu el a subi riba mercado. Esey nos tin cu bay puntra Igor awor aki. Pero nos ta pidi Igor pasa nos riba e diferente protesisnan cu tin. Igor. Ja, danki Rafael. E protesis aki, sun aki, ta di acrílico, mane Rafael a bisa. Esaki ta material cu wordo usa of ta wordo usa. A bisa 50, pero mi ta sigur 100 aña. Esaki ta un normal, e duro, ku despues di sigur 3 aña, e ta expire. Sigur. Serka nan ta kai, nan ta kibra, despues di 4 aña nan ta kuminsá haña scheur tur kaminda. I ya, e ora tin gasto pa e kliente, pasobra e tin ku bai paga pa reparashon. Dus esaki ta akríliko normal di 100 aña. Dus esaki ku ainda ta wòrdu trahá. Preskribí. Preskribí i ya, esaki ta. Anto anos esaki ta esun moderno awor aki. Si mi wak, Igor, mi por wak? Sigur, no? Si mi wak, anto nos ta pidi Gustavo da duna un close up riba dje, pasa mi otro. Nos ta wak aki nana, nos ta mira un diferensia sumamente, mi ke men di anochi pa dia, Igor. Nos ta wak, anto un material hopi mas fini, mas transparente, pero mi ta kere laga e eksperto splika e diferensia. Esaki ta e diferensia den e dos materialnan aki. Esaki ta e akríliko pisá i tin pashèntnan ku ta alérgiko na e e e e líkido ku ta wòrdu trahá, e ta trahá manera un pasta. Esaki ta duru. Anto, kon mi por bisa bo, esaki a wòrdu usá pa semper, pero e ta inkómodo, inkómodo. Esaki ta esun termoplástiko ku nos ta bisa fini, e ta fini, liviano, bo por bo por sinti e diferensia den den peso. Anto e ta anti-alérgiko tambe, pasobra e no ta wòrdu trahá ku puiru i manera mansa. Esaki ta ku temperatura haltu i preshon haltu e ta wòrdu injected. Esaki ta e material moderno i al mismo tiempo esun bieu, esun di shen aña ta esun e ta duru, e ta keda stijf. Esaki den boka ku e temperatura e ta move i e ta adaptá mihó. E ta adaptá mihó i e ta mas konfortabel. E e e klientenan ku nos tin, e e feedback ku nan ta haña, ku nos ta haña di nos klientenan ta, nan ta trese nan bisiña. So nan ta konta nan bisiña kon bon nan ta sinti e prótesis nobo den nan boka, liviano, anto e ta pega. So esaki ta esun termoplástiko ku nos ta traha. Awor, bo ta papiando di alta temperatura i di alto preshon. Kiko esei ta nifiká na ekipo, Igor? Ekiponan spesial. Dus ku ekiponan konvenshonal ku bo ta traha, esun di akríliko, ta enteramente un otro teknologia. Sí, full, sí. Esaki ta bo mester un wea pa bo herbé i bo ta primia na man. Presi. Sí, ya. Sistema bieu. Esaki no. Esaki tin ku bai ku hydraulic press na na kon ta bisa PSI nan haltu, esta preshonnan di aire haltu pa nan por mant'e pa e keda, bo a bisa e ta keda solido pero tòg fleksibel anto bo por bai fini kuné. Esei ta full e e e e magia di e nobonan. E bo ta bai fini, hopi confortabel den boca. Bo tabata bisa cu e tecnologia ei tin mas cu 15 aña na Aruba. Sigur no. Anos, manera mi a bisa, nos ta e e e leadersnan den tecnologia cu a trece tur e tecnologia aki na Aruba. Pero atrobe na Aruba ta dura 30 aña prome cu e e worde reconoci. Of nos bai na next level, si. Si, si. Jammer genoeg, pero ya, nos a custuma cune caba. Esaki ta kico nos ta haci. E protesisnan. Y mi tin poco mal noticia, si. Door cu nos ta unico cu ta trahe na Aruba, nos tin e material aki ta worde di e color cu ta tuma e color di e cacumben, nos ta unico cu e compania ta mand'e pa Aruba y Caribe. Anto kico ta pasa ta, otro lugarnan cu ta tende di e flexibel, nan ta manda traha e planchanan den exterior. Anto esakinan ta bin, anto ta desastroso. Bo por wak e diferencia. Bo por wak e diferencia den nan. En berdad, si. E ta mane un esaki ta mesun material ku esaki? No. E ta full. E ta parse ku e ta un intermedio entre esun di akríliko i esun di teknologia di punta aki. Korekto. Anto, esei ta malogrando e klientenan. Kon e klientenan ta skohe toch pa manda traha nan afó? Ku ki propósito si Aruba por traha? Promé, si e pasa via un dentista òf un tékniko, nan ta disidí unda nan ta mand'é. Nan ta disidí unda nan ta mand'é i ku e konsekuensianan ku ta bin kuné. Anto, nos por bisa televidente ku e informashon ku bo ta hañando akinan ta pa eduká. Si algun dia bo ta ku e dentista preferí, realmente bo por eksigí tambe unda bo ke produkto, di unda bo ke produkto bin. Al fin i al kabo, ta bo ta bai kana kuné. Korekto. Ta bo ta pag'é. Si, klaro. Esei ta e diferensia ku esunnan aki ta malogrando. Bo ta haña dentadura i bisami mas o ménos e pais, e prosedensia di e tipo aki i kiko ta e tipo di troubleshoot ku bo ta haña, tipo di problemanan ku ta konfrontá? Nos ta haña ku ami ta konosé material, ami sa di e materialnan aki. I bo ta haña hopi ku ta bin di Colombia i tambe di Merka. E problema di esakinan ta ku nan ta manda e ta sera ariba e karni, anto asina duru ku ta 30 den karni, kòrta karni di boka. Ma ora e klientenan kome, e ta mane blet ta drenta den karni kada ratu, pasobra nan ta deformá. Esaki ta e diferensia, nan ta deformá. Nan ta pèrdè, oh wow. Esaki mes di un kliente ku a bin traha na Aruba, na un dentista lokal, ku no por bisti. El a pèrdè su sèn. El a paga p'e. El a pèrdè su plaka akinan. Pues el a bin, anto nos a traha un di nos, ku e material eksklusivo di nos. Ki garantia Tecnodent ta duna riba un produkto di boso? Right off the bat, esunnan bieu tin 3 aña di durashon. So, despues, tin hopi mas, tin ku dependé kon diki e ta. Mas diki e ta, mas aña bo tin. I tambe ku hendenan no tin otro opshon di sigui kuné. Korekto. Kibrá. Korekto. Esun ku nos di biaha bo ta 5 aña garantia. 5 aña ku un hende otro, un otro lugá pa dun'é. Nos ta asina sigur di nos material ku nos ta 5 aña di garantia ariba nos planchanan. Kon por e ora, Igor, den kaso aki, bon, na promé lugá ta, nos ta komunikando esaki komo un informashon válido pa televidente, pero kiko e televidente, ki pregunta e televidente ku kisas tin ku bai otro siman, òf tin un afspraak pa otro luna, ki ta e preguntanan ku e mester tin na man pa por guia su mes pa tin un prótesis bon? Kiko mester tin? Úniko konseho ku mi por duna un kliente ku ke un bon prótesis, yama nos na Tecnodent 584-7995 i bo ta bai haña. Pasobra nos sa di e produkto, nos sa di hende falsu, nos sa kon pa traha. I hopi chance takers. Ja, e kosto tambe ta abou, pero lo barato sale caro. I nan ta papiando algu ku sigur mi ke keda un ratu riba dje. Pasobra kisas tin hende no por afford di paga e produkto di teknológikamente karu. Kiko ta e kos ku e tin ku tuma na lugá? Na promé lugá, ta bisa ku ta bai resolvé un problema na un kosto menor. Kiko ta kuminsá kana fout for di inisio riba un produkto inferior? Manera bo ta bisa ku lo barato sale caro. Promé, si bo bai na un lugá ku nan no sa tuma medida, bo ta kuminsá fout kaba nan. E nan kaba, bo kuminsá fout. Di dos, e material ku no ta adekuá, bo ta bai fout atrobe. I esunnan ku ta instalá nan no por adjust, nan no sa unda pa adjust. Esei tambe ta determinante ku ta daña trabou. Mi tin ku hasi e pregunta aki. E liña di produkto ku abo ta representá, bo ta eksklusivo kuné? Pasobra kisas otro tékniko tambe por bisa, no, nos ta trahando tambe. Fleksibel. Nos High pressure. Nos ta eksklusivo di material di e kompanianan. Kasualmente nan ta di Merka. Dus si e Nan ta nos pashènt, distribuidor. si e pashènt haña komo kontesta ku e ta bai haña e mes un produkto ku el a mira den e programa Al Caso aki, e tin ku bai kuestioná esei. Korekto, pasobra ta akinan so bo por hañ'é. Biniendo direktamente serka nos na Tecnodent, akinan bo ta hañ'é. E otronan e fonan, no. So nos tin e eksklusividat. Sí. Kon a haña eksklusividat ei, Igor? E tantu aña di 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 negoshi estrecho ku e kliente, ku ku E nos supplier. distribuidor, ku e supplier. Sí. Ku nan ta bin, nan ta wak nos lugá, nan ta wak nos ekipo ku ta top i nan ta wak kon nos ta traha ku nos téknikonan, ku nos sa kiko nos ta hasi. Anto nan ta bisa, ok, nos ta depositá nos konfiansa den boso, pasobra a promé nos ta wak ku boso sa kiko boso ta hasi. Boso sa i boso tin ekiponan adekuá pa traha ku nos Produkto, produkto. sí, korekto. Dus esei ta e konfiansa ku na ku nan a bin aki, Sí. bin wak. Ke men Igor, mi mi tin ku bai bèk anto na Alfonso, ku nos tin un potrèt di nos amigo Alfonso aki tras, ku realmente pa e añanan ku e tin den den e profeshon aki, a duna a bosonan komo yu E exclusividad aki cu bos ta goza di dje. Sí, sí. Totalmente, no? Sí, y y mi ta gradecido na dje y mi mama y pa duna nos e chance. Na nan a laga un fundeshi bon traha, anto anos tin cu keda subi riba dje, keda traha. Traha riba dje. Sí. Tremendo, Igor. Televidente, esaki ta bo programa El Caso y en berdad kisas mi ta sona, mi ta zona como si fuera mi kier cambia bo manera di pensa, Pero en berdad ta fácil cu ora bo ke bay haci peticion di un producto specifico cu gewoonweg nan por bisa bo, si, nos ta trahe tambe. Nos tin e mesun producto cu nan a papia di dje, nos tine tambe. Y p'esey mi ta enfatisa ariba e preguntanan cu mi ta haciendo, Igor, pasobra en berdad ta trata di un producto exclusivo, un producto cu tin un garantia di cinco aña, un producto ku ta ofresé bo teknologia ku solamente bo ta hañ'é akinan. Esaki no ta propaganda pagá. Esaki ta un programa ku nos ta hasié ku e mihó interes pa bo. Pa mañan bo no gasta plaka manera hopi i despues ta haña ku nan tin ku laga nan prótesis bentá un banda pasobra ya el a deformá òf e no ta kómodo mas kunes. Esei ta e úniko propósito ku nos tin ku e programa aki pa bo. Nos ta sigui trata esaki i mas ora nos ta bek. No bai leu. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ke tairan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo servicio di alignment serka nos ta proteha bo tairnan i alabes lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di expertonan lo evalua bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bek na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. E sidewall di bo tire tin hopi informashon valioso. Nos tin e ECE, ku ta e sertifikashon pa por sirkulá òf ku a ser fabriká pa por sirkulá ariba kareteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, ku tambe tin e sertifikashonnan pa por sirkulá ariba kareteranan di Merka. Tayernan ku ta bin di China, esunnan di mas kalidat ta wòrdu sertifiká ku e China Chamber of Commerce, ku ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esei, nos tin informashon di e treadwear, e rapides ku kual e taira ta bai gasta, i tambe e temperature ratings. Tur tayer di GR ta temperature rating A, ku ta e temperatura mas halto ku e tayer por soportá ariba nos kareteranan. GR Auto Center tin mas ku 30 aña sirbiendo pueblo di Aruba ku tayersnan di kalidat. Nos ta stratégikamente situá na tres lokalidat riba e isla, na Curacabai, na Macuarima, tambe na Turibana. Kumpra un tayer no ta manera kumpra kualkier produkto. For di momento ku nos instalá bo tire pa bo, nos ta respaldá kada kilometer ku bo kore pa un aña largu. Paso na JR Auto Center nos ta tuma nos garantia na serio. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta sigui trata e tema interesante aki i mi kier recalca un biaha mas, mi kier recalca un biaha mas cu esaki no ta un programa cu a wordo contrata pa al caso propaganda, no señor, no. Ami ta un comerciante i un di e aspectonan principal, di principionan cu mi tin pa cu mi clientela ta cu bo customer service mester ta bon. Nos mester por, komo komersiantenan, traha un liña kla ki ora un kliente ke bin echa baina i ki ora e ta genuino i ki ora e ta polítiko. Ku polítiko mi ke men, si mi tin un kliente ta bin djes aña serka mi i el a bin ku un daño ku e mes a hasié, mi ta kambi'é tòg. Pasobra ta trata di Pedro ku tin djes aña ku mi, ta suport mi. Anto esei ta importante den komersio. I esei ta importante ariba e tema ku mi ta tratando aki. Pasobra mi ta bai pidi Igor pa splika nos e kaso di e prótesis spesífiko aki ku e tin den su man. E por konta, nos ta bai wak un prótesis, pero e ta trata di un persona. ku ta penshonado, ku ta na Maristella. Nos ta laga Igor splika nos tur e storia. Al bai, Igor. Sí, manera mi ta splika bo, e kaso esaki ta un di tantísimo kasonan. Esaki ta un lately, pero e ta kada siman mi tin. Esaki ta un kliente ku a disidí di bai un dentista, su dentista, pa traha su prótesis, pasobra e ta usa su AZV. Anto el a bai, anto esaki el a haña un prótesis fleksible, pasobra ami ta hasi mi komersialnan riba Facebook, hopi di nan ta wak, anto nan ta bisa no, nos tambe por duna bo fleksibel, e ta mesun material, e ta mesun material, dus ki what can go wrong, kiko por bai robes, ta mesun material, no, e no ta mesun material. Anto na e dentista nan a laga traha e prótesis aki, kual e pashènt a fada, fada di bai na e dentista pa keda, pa keda kita, pa keda kita, pasobra e ta hasi doló. Wak, bo no ta bai, bo no ta bai un lugá pasobra bo ke un gana di wak un dentista. Bo, bo ta bai pasobra bo ke nan aliviá bo doló. Anto el a kansa, el a kansa. Ku e no por us'é. El a paga p'e. Ami ta haña zònde, mi ta haña piká pasobra un penshonado anto el a paga asina hopi sèn anto ku e no ta funshoná. No, ami ta haña piká. Ki a pasa ta? E cliente a bin serka nos, anto awor ku ta felis i kontentu ku su prótesis di e ku nos ta traha. Pero mester a pag'é di su sako, awo. Si. Un penshonado kedando na Maristella. Korekto. Awo mester a pag'é di su sako pa algu ku si for di inisio el a haña e produkto korekto, ainda e ta hañando bon servisio. Si. Esei ami ta haña hopi duele di ora mi wak e klientenan ta bin ku nan prótesis ku mi ta bisa nan, bo sa, no, nos ta purba, pero e ta bai keda duna bo dolor di kabes. So ami sa, mi ke tin mas ku 30, ami mes tin mas ku 30 aña ta den e mundu di tékniko dental. Dus esaki ta e un di e kasonan ku nos ta pasando. Ku tambe se kabó finalmente. Si, ku finalmente tambe se kabó. Anto, se nos, anto nan ta nan nan prótesis well done, bon. Si, bon, bon traha. Si. Pasa nos toch, Igor, ariba prótesis, somente komprondé si bo falta un djente so, bo pone un djente so tambe. Korekto. Anos ta traha, nos laboratorio, ta traha for di un djente, ta asina, bo por wak, for di un djente, dos djente, no aki, dos djente, bridge nan, te plancha kompleto. Bon, no esaki. Sierto? Esei nos ta usa pa dekorá den kerstboom. E un full. Men, tur tipo di prótesis dental. Men, si bo falta un òf mas djente, nos por yuda kuné. Pa bo promé kome bon, kome mihó, i tambe bo parti bo uiterlijk. Bo aparensia. Bo aparensia. Dus for di un djente te tur. Nos por hasi. Kon importante, Igor, awor ku bo ta papia di aparensia, kon importante ta pa bo match e koló di kakumbein di un pashènt? E ta, I kon bo ta hasi esaki? E ta hopi importante, ta dos color matching tin. Di e tandvlees i e djente. Pasobra, nos lema ta, un ta pasobra bo tin un djente falsu bistí, bo ke mustra tur hende ku bo tin un djente falsu. Bo ta hende ta kana mes ku baka pintá, ku un djente blanku, un djente skur, un djente blanku, so e djente blankunan ta e prótesis. No, bo ke, ora bo smile, ta bisa, wow, wak bo bunita smile. Natural. Natural. Esei ta hasi nos orguyoso. Nos di Technodent. Anto, tambe, e un materialnan ku ta koi e koló di bo kakumbein. P'esei mes ta bisa bo, nos tin eksklusividat di materialnan aki pasobra nan ta tuma e koló di e kakumbein. Pa hecho di transparensia di produkto. Korekto. So, esei ta nos ta traha ku hopi pashon, pasobra ora un pashènt sali akinan, nos ke pa sali kontentu i natural. Ora bo hari papia, e trabounan ta keda zuiver, zuiver den boka. Tremendo. Nos sa tambe ku mi ke pa splika mi tambe ariba loke ta e profeshon di ta denturist. Kuantu tempu esaki a subi plasa di merkado di hende i kon mi ta komprondé bo ta e promé denturist di Aruba? Korekto. Pasa nos un tiki di historia. E historia ta asina, ku manera mi tata tékniko dental meskos ku mi papa, anto nos tabata hasi nos trabou. E sektor tékniko dental ta hasi nan trabou nan zwak. Men, no sa esei, anto ya mi ta den e mundu aki. Pero m'a wak ku e no por sigui asina. Ku mi tin ku bira mas profeshonal den trahamentu di hende. Anto, e next step ta pa bira un denturist. I ora e bo por traha trabou, anto brinda e kliente un mihó produkto. Kua ta e diferensia, Igor, entre e nivel di konosementu ku bo tin komo tékniko, anto despues bai saka e nivel di denturist, kiko bin aserka? E parti fini, fini, manera kon bisa bo di tuma midi. Esei ta hopi E nan bo verdiep den esei. Si, e nan ta e promé area ku bo mester ta bon aden. Full e opleiding. E un karera, si. Karera, ta komienso e nan ta keda drill bon. Bo ta tin ku tuma midi, manda Merka pa nan scrutinize. E midi, ke men no ta aki nan bo ta saka un potret manda, no, bo tin ku manda tur kos. Tur bo trabounan bo tin ku ship nan pa nan e panel wak i i i Evaluá bo. Evaluá. Eseinan ta e parti fininan ku ku un tékniko ta pa traha djente falsu. Ta haña midi dje dentista, e ta Nan no a tuma e midí. Exacto. Entonces nos ta pone djente, tra, fabrica e djente, duna e djentista bek. Cu tur e consecuencianan cu ta Cu trece tur e cu ne. consecuencianan. Pero semper e tecnico ta haña e fout. No, Claro. Laboratorio traha e malo. Finalmente. Sí, pero. Sí. Fayo di fabrica. Sí. Mi conoce esey bon. Indenturist ta, bo, bo ta verdiep bo mes mas den con e kakumbein ta traha, con pa bo pone djentenan mas fini, men mas detaya. Tin e funshonamentu di e prótesisnan. Un e midí, tur esei, anto atrobe pa duna un mihó produkto n'e e kliente. Tremendo. Nos nos sa tambe, Igor, ku un gran nesesidat ku tin ta loke ta yama e malesa di sleep apnea. Mi mes ta tin mi tin un ruman kuné ku mester kana ku un aparato kontinuamente i en bèrdat e sleep apnea por kita bo bida sin ku bo sa. Mi a mira vários chasko ariba YouTube riba e tema ei unda ku e kasá ta kritiká su esposa ku e ta lant'é dos ora di madrugá pasobra e ta sinti ku e no ta skuch'é ta hala rosea mas. Pero nan ta traha henter un chasco di dje, pero tin algo asina real. Pasa nos di casonan di sleep apnea y di ki manera nan a caba fatal. Sleep apnea, bon, ban cuminsa na roncamento, roncamento, despues bay pa sleep apnea. Si bo no trata e roncamento, e ta bira sleep apnea. Kico ta pasa? Mi ta splica bo en corto. Ora nos bira mas grandi, nos múskulonan ta pèrdè forsa. Ántes mi ta kòrda mi por a hisa tres kaha di softdrink di e glasnan, awor ki ni un mi ta kere mi por lanta fe flu. Tur nos múskulonan ta pèrdè nos forsa. Ora nos bai drumi, tur nos múskulonan ta relahá. Kiko ta mantené nos kakumbein di abou na nos kara ta solamente múskulo, solamente múskulo. Anto eseinan ta bai relahá. Anto kiko ta pasa ta? E kak ta bai atras. Anto ora e kak bai atras, e ta sera bo luchtpijp. Esei ta e mayor, e persentahe mas halto di e parti di ronkamentu bai te sleep apnea. Sleep apnea, atrobe mi ta bai bek na ronkamentu, e tin hopi efekto, manera stroke, bo ku ronkamentu so. Bo por haña stroke, hart arritmias, bo bo no tin animo pa hasi nada, bo ta gewoon yega kas, gewoon bo ke kome i bai drumi òf sinta den e recliner. Problema ku doló di kabes, bo no tin gana di hasi sèks pasobra bo ta kansá. Tur esei ta efektonan di ronkamentu. Awor, bayendo pa apnea. Apnea ke men Ba stop di hala rosea. Sleep apnea ke men durante bo soño ba stop di hala rosea. I esei ta e kasonan hopi hopi prevalente awor aki na Aruba di sleep apnea. Hopi hende ta ke mashin. E mashin ta pomp, manera un kompres, ta pomp aire pa pa bo por hala rosea. Pero ta tur biaha e ta esun mas adekuado. Claro. Laat mi splika ku tambe den sleep apnea Si bo keda tres minuut sin hala rosea, bo a muri. Ta hopi hende nan haña nan nan ser keri morto, a fayesé, nan a haña atak kurason. Causa natural. Causa natural. Pero facilmente por ta un sleep apnea. Si, a bin un cliente cerca mi, anto mi a wak su su casá a fayesé, mi a puntra, bo casá ta ronca? El a bisa, holo! E ta ta ronca te cu nan tabata bay den camber separá. Anto el a bisa madrugá el a lanta, el a tende ta ronka ku mi, nah. Shete ora el a lanta, el a tende kamer ketu. El a bisa ok, e no lanta ainda. Loke el a dun'é un ora mas, ora el a bai, e persona a fayesé. A fayesé. Pasobra hopi kaso nan ta stòp di hala rosea, anto manera mi a bisa bo, den tres minüt fayesé. Klaro. Anto anos ta traha e aparato aki ku ta yama EMA. Bo no mester di e full e compressor ei. Sí. E aparato aki. Aki mester midi boka atrobe. Si, esaki ta custom made pa kada cliente. Ku ta kuminsá awor ku e e spesialistanan di long a a rekonosé, nan ta rekonosiendo ku nan ta mandando klientenan pa nos, ku esaki ta solushoná tur nan kaso esaki. Sin ke aparato. Ami mes ta bis'é tur dia. I kere mi, ora bo lanta bo ta bo ta drumi bo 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 shete, ocho ora, ora bo lanta no yen di energia i bo sa e e peace of mind ku bo no ta bai muri den bo soño. Pasobra esei promé ku mi haña ora mi a bai tuma mi kurso, promé ku mi a tuma mi kurso, kere mi Rafael, mi tabata na rudia na mi kama ta resa pa mi mi no mi no mi tatin miedu di bai drumi. Pasobra mi no ke muri den mi soño. Esaki, esaki. Ta e solushon. Si. Ku ta ora bo bistié, bo ta drumi manera un baby. I nos tin aparatonan tambe pa midi ora bo ta drumi kuné bo saturashon di oksígeno i tambe bo bo kurason kon e ta bati. Ke men nos ta tèst e pashènt promé ku e haña e aparato i durante ku e tene bistí. Pa wak kon nos ta, pasobra e ta wòrdu traha ku lastik speshal, kon pa adjust e, te ku nos ta haña e pashènt ku e no ta ronka mes. Bo ta wak su nivel di oksígeno ta keda den nobenta, 93 òp. Esaki ta. Esaki so? Esaki, anto nos tin nos aparato pa midi, bo no tin ku bai ku tur e, sorry, tur e. No, na bo cas bo ta bistia bo ta nos a sa kico. Anyway Igor, nos a yega final di e programa, mi kier a gradici bo inmensamente pa bo por a comparti e tur informacion aki y mi ta kere cu bo a splica basta. Danki Igor. Danki na bo, danki y nos ta spera bo pa un miho trabou. Televidentes, di e forma aki pues nos ta yega final di Al Caso, nos ta spera cu e programa aki a sirbi como material di informacion. Y informacion cu ta bay keda na un manera cla pa bo, cu dia cu nan ta bay bisa bo A of B, ya bo a scuche e realidad di kico mester ta. Danki pa mira y danki pa scucha. Y sigur cu placer nos lo ta buscando temanan interesante pa nos educa nos mes manera cu mi a educa awe mi mes cada bes. Te otro biaha, cu Dios kie.